Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu talabal ilmi izalata jalim an-nafsi wan sa'iri juhali wa ihya'ad dini wa ibaqa al-islami bil ilmi wa daral akhirati wa ridallahi ta'ala. Wasukana ala nikmatin akli wa nikmatin syahatil badani fadlillahi ta'ala ila hadratin nabil mustafa syedina Muhammadin sallallahu wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali bitikir manang khususan khasatan ila muslim ada kitab Jawahirul Kalamiyah Syahir bin Salah al-Jazairi wa jami'an amiri wa masyikhina wa mu'alif kutub allati ta'alamna wa lamna sa'anillahi ta'ala lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya mu'minina. Mari kita mulai pelajaran kita hari ini, yaitu kitab Jawahirul Kalimah, yang mana insya Allah untuk hari ini akan membahas tentang para malaikat-malaikatnya Allah. Mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana biya bi'alimi fitarini amin. Sin ma iku opo. Sin ma iku opo wadhaiful malaikati utai piro-piro penggawene pira-pira malaikat. Wadhaiful malaikati utai pira-pira penggawene pira-pira malaikat. Jim minal malaikati. Minal malaikati iku setengah saking pira-pira malaikat. Minal malaikati iku setengah saking pira-pira malaikat rusulun utai pira-pira utusan. Rusulun utai pira-pira utusan bainal maula ing dalam antarane Allah kang dadi bendoro. Bainal maula ing dalam antarane Allah kang dadi bendoro. Subhanahu kelawan maha suci Allah. Subhanahu kelawan maha suci Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Wa baina ambiyaihi. Wa baina ambiyaihi lan ing dalem antarane pira-pira nabine Maula. Wa baina ambiyaihi lan ing dalem antarane pira-pira nabine Maula. Wa rusulihi lan pira-pira utusane Maula. Wa rusulihi lan pira-pira utusane Maula, contone Jibril kaya dene malaikat Jibril. Jibril kaya dene malaikat Jibril alaihi salam. Nah, wa minhum lan iku setengah saking malaikat. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat man utai malaikat. Man utai malaikat yaktubu kang nulis sapa man. Yaktubu kang nulis sapa man a'mala ibadi ing pira-pira ngamale pira-pira kawula. A'mal ibadi ing pira-pira ngamale pira-pira kawula. Min khairin nyatane saking ngamal bagus. Min khairin nyatane saking ngamal bagus wa syarin au syarin ya. Au syarin utawa ngamal ala. Au syarin utawa ngamal ala. Nah, wa minhum lan iku saking malaikat. Wa minhum lan iku saking malaikat muwakkaluna
muwakaluna utai propro malaikat kang den pasrai. Muwakaluna utai propro malaikat kang den pasrai bil jannati kelawan swarga. Bil jannati kelawan swarga. Wa naimiha. Wa naimiha lan propro nikmate jannah. Wa naimiha lan propro nikmate jannah. Nah wa minhum lan iku setengah saking malaikat wakaluna utai propro malaikat kang den pasrai. Wakaluna utai propro malaikat kang den pasrai binari kelawan neraka. Binari kelawan neraka. Wa adzabiha lan siksane nar. Wa adzabiha lan siksane nar. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat hamalatul arsy utawi pira-pira malaikat kang nyangga ngarese Allah. Hamalatul arsy utawi pira-pira malaikat kang nyangga ngarese Allah. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat. Wa minhum lan iku setengah saking malaikat qaimuna utawi malaikat kang jumenengi kabeh. Qaimuna utawi malaikat kang jumenengi kabeh jumenengi bima sholihil ibadi. Bima sholihil ibadi kelawan pira-pira kebagusane pira-pira kawula. Bima sholihil ibadi kelan pira-pira kebagusane pira-pira kawula. Wa manafiihim lan pira-pira kemanfaatane ibad. Wa manafiihim lan pira-pira kemanfaatane ibad. Ila ghairi dzalika tumeka maring liyane mengkon-mengkono rusul ilah. Ila ghairi dzalika maring liyane mengkon-mengkono rusul ilah mimma nyatane saking perkara umiru kang den perintah sapa malaikat. Umiru kang den perintah sapa malaikat bihi kelawan ma. Jadi di sini ada pertanyaan sin ma wadhaiful malaikati. Apa tugas para malaikat? Di tugas para malaikatnya Allah itu semenjak diciptakan oleh Allah itu ditugaskan apa saja. Maka di situ dijawab jim minal malaikati rusulun bainal maula subhanahu wa ta'ala wa baina anbiya'i wa rusulihi. Jadi di antara para malaikatnya Allah semenjak diciptakan itu ada yang ditugaskan atau diutus sebagai penyampai atau perantara antara Allah dan Nabi serta Rasulnya Allah. Contohnya yaitu seperti Jibril alaihissalam, seperti hanya malaikat Jibril alaihissalam. Ini ditugaskan oleh Allah adalah menjadi perantara antara Allah dengan nabinya, dengan rasulnya. Malaikat Jibril ditugaskan yaitu apa? Menyampaikan wahyu ya Allah kepada nabi dan rasul. Itu contohnya. Nah, wa minhum hafadzatun alal ibad. Nah, termasuk sebagian para malaikatnya Allah itu semenjak diciptakan dia ditugaskan oleh Allah yaitu untuk menjaga manusia. Wa minhum may yaktubu a'malal ibadi min khairin aw syarrin. Dan sebagian lagi dari para malaikatnya Allah itu ada yang ditugaskan oleh Allah yaitu untuk mencatat semua amal baik
dan buruk. Nah, termasuk lagi wa minhum wakaluna bi jannati wa naimiha, termasuk malaikatnya Allah lagi, yaitu ada yang dipasrahi oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjaga surga dan juga kenikmatan-kenikmatan yang ada di surga. Nah, wa minhum wakaluna bin nari wa adzabiha, dan termasuk di antara malaikat-malaikatnya Allah lagi ada yang ditugaskan oleh Allah, yaitu untuk menjaga neraka serta siksaan-siksaan yang ada di dalam neraka. Wa minhum hamalatul arsy, dan sebagian lagi malaikat itu ada yang ditugaskan oleh Allah, yaitu untuk menyangga arsy. Jadi malaikat penjaga arsy itu juga ada. Arsy-nya Allah itu ada yang menyangga siapa, yaitu malaikat-malaikatnya Allah. Nah, wa minhum, yaitu qaimuna bi maslahil ibad wa manafi'ihim. Nah, ila ghairi dzalika mimma umiru bihi. Nah, sebagian malaikat-malaikatnya Allah itu ada yang ditugaskan. Ada yang ditugaskan yaitu untuk mengurus kemaslahatan dan kemanfaatan para hamba-hambanya Allah. Dan masih banyak lagi ya, malaikat-malaikatnya Allah itu yang ditugaskan selain itu. Itu diantara para malaikat-malaikatnya Allah kerjanya seperti itu. Nah, di dalam Al-Quran, yaitu surah Al-Baqarah ayat 97, Allah itu berfirman, qul man kana adwal li jibrila fa innahu nazzalu ala qalbika bi idznillah musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan wa busyra lil mu'minin. Jadi Allah mengatakan, barang siapa yang menjadi musuh Jibril, maka Jibril itu telah menurunkannya, maksudnya telah menurunkan Al-Quran ke dalam hatimu dengan seizin Allah, serta membenarkan apa kitab-kitab yang sebelumnya, dan menjadi petunjuk serta berita gembira bagi orang-orang yang beriman. Jadi di antara malaikatnya Allah yaitu yang harus kita ketahui yaitu malaikat Jibril. Nah, malaikat Jibril ini ditugaskan oleh Allah yaitu untuk menyampaikan wahyu kepada Nabi dan Rasulnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk lagi malaikatnya Allah yaitu malaikat Mikail. Malaikat Mikail. Nah, malaikat Mikail ini oleh Allah ditugaskan untuk membagi rezeki. Jadi yang mengurusi masalah rezeki kita ini adalah malaikat Mikail dengan izin Allah. Jadi yang menumbuhkan tumbuh-tumbuhan, yang menghijaukan daun, yang membuahkan pepohonan, itu oleh Allah dipasrahkan kepada malaikat Mikail. Jadi malaikat Mikail itu ada tugasnya membagi rezeki, membagi rezeki. Nah, yang selanjutnya malaikatnya Allah yaitu malaikat siapa? Malaikat Israfil. Nah, malaikat Israfil ini oleh Allah ditugaskan untuk meniup sangkakala atau trompet. Nah, bukan sepertinya trompet tahun baru ya. Ini berbeda antara trompet tahun baru yang biasa kan ditiup ketika menjelang tahun baru dengan trompet yang ditiup oleh malaikat Israfil ini berbeda. Nah, yang nomor 44 atau malaikat selanjutnya yaitu malaikat Israfil. Lah, malaikat Israfil sudah ya. Tadi ya, malaikat Israfil malaikat yang bertugas meniup sangkakala. Nah, selanjutnya yaitu malaikat
Israel. Malaikat Israel ini adalah malaikat yang ditugaskan oleh Allah untuk mencabut nyawa hamba-hambanya Allah, termasuk manusia, binatang, malaikat. Intinya semua yang bernyawa itu nanti nyawanya yang mencabut atau yang ditugaskan mencabut yaitu malaikat Israel. Bahkan malaikat Israel pun sendiri itu nanti juga dicabut nyawanya, yang mencabut ya dianya sendiri dengan izin Allah. Nah, selanjutnya itu malaikat mungkar. Ini bertugas untuk menanya hamba-hambanya Allah di alam kubur. Dan selanjutnya itu malaikat nakir. Ini juga bertugas menanya hamba-hambanya Allah di alam kubur. Ketika seseorang itu meninggal dunia terus lantas dikubur, di alam kuburnya ini akan ditanya oleh malaikat dan nakir tersebut. Nah, termasuk malaikatnya Allah yaitu malaikat raqib. Ini bertugas mencatat amal baik manusia. Mungkin membaca Al-Quran, itu mengaji, melakukan sholat, melakukan puasa, sedekah. Ini semua yang mencatat adalah malaikat raqib. Nah, yang seterusnya yaitu malaikat atid. Ini bertugas mencatat amal buruk. Jika ada hamba-hambanya Allah yang berbuat kemaksiatan semisal mencuri atau berbohong atau mengadu domba dan lain sebagainya, ini nanti yang mencatat amal jeleknya adalah malaikat atid. Nah, seterusnya yaitu malaikat malik. Ini oleh Allah diberi tugas yaitu untuk menjaga neraka dan siksa-siksa yang ada di neraka. Ya, nah yang nomor 10 ini adalah siapa? Malaikat Iran. Nah, malaikat Iran ini oleh Allah diberi tugas untuk menjaga surga beserta kenikmatan yang ada di surga. Itulah pembahasan tentang malaikat-malaikat Allah yang perlu kita imani keberadaannya dan kita imani akan kebenarannya. Nah, sekarang ganti pembahasan yang nomor 3 ya. Hal mab'atsu utai iku nggon pembahasan. Al mab'atsu utai iku nggon pembahasan al-salisu kang kaping 3. Pembahasan yang nomor 3 iku fil imani ing dalam mertelake iman. Iman bi kutubihi kelan pira-pira kitabe Allah. Subhanahu kelan mau sucine Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Jadi pembahasan yang nomor 3 ini nanti adalah membahas tentang iman terhadap kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Sin kaifa iku kaya apa? Al-i'tiqadu utawi nekotake. Bi kutubillahi kelawan pira-pira kitabe Allah. Bi kutubi kelawan pira-pira kitabe Allah ta'ala halimuhu luhur sapa Allah. Jim atakitu nekotake sapa ingsun. Annalillahi ing temestune iku kedue Allah. Ta'ala halimuhu sapa Allah. Kutuban ana pira-pira kitab angzalaha kang nurunake sapa Allah ing kutuban
Anzala kang nurunake sapa Allah ing kutuban ala ambiyaihi ya. Ala ambiyai ngatasi pira-pira nabine Allah. Ala ambiyai ngatasi pira-pira nabine Allah. Nah, wabayana lan metelake sapa Allah. Fiha ing dalem kutuban. Fiha ing dalem kutuban metelane amrohu ing perintahe Allah. Amrohu ing perintahe Allah. Wa nahyahu lan larangane Allah. Wa nahyahu lan larangane Allah. Wa wa'adahu lan janjine Allah. Wa wa'adahu lan janjine Allah. Wa wa'adahu lan janjine Allah. Wa wa'idahu lan pengancame Allah. Wa wa'idahu lan pengancame Allah. Wahya utawi kutuban. Waya utawi kutuban iku kalamullahi dawe Allah. Iku kalamullahi dawe Allah ta'ala halimuhulu sapa Allah. Ta'ala halimuhulu sapa Allah. Hakikatan ing dalem sejatine. Hakikatan ing dalem sejatine. Badat kang petelo. Badat kang petelo minhu sangking kalamullah. Minhu sangking kalamullah bila kaifiyatin kelawan tanpa kinangaya apa. Bila kaifiyatin kelawan tanpa kinangaya ngapa. Apane kolan kaule. Apane kolan kaule. Wang salalan nurunake sapa Allah. Wang salalan nurunake sapa Allah ing kutuban meng. Wang salalan nurunake sapa Allah ing kutuban wahyan halih rupa wahyu. Wahyan halih rupa wahyu mintil kal kutubi saking boro-boro was. Mintil kal kutubi iku setengah saking mengkon-mengkono. Pira-pira kitab. Mintil kal kutubi iku setengah saking mengkon-mengkono. Pira-pira kitab At-Tauratu utawi kitab Taurat. At-Tauratu utawi kitab Taurat wal Injilu lan kitab Injil. Wal Injilu lan kitab Injil. Wa Zaburu lan kitab Zabur. Wa Zaburu lan kitab Zabur. Wal Qur'anu lan kitab Al-Qur'an. Wal Qur'anu lan kitab Al-Qur'an. Nah, sekarang di dalam pembahasan tentang iman terhadap kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa taala ini pertama kali yaitu ada pertanyaan. Pertanyaannya yaitu berupa sin kaifa al-i'tiqad bi kutubillahi ta'ala. Bagaimana cara meyakini terhadap kitab-kitabnya Allah Subhanahu wa taala? Itu bagaimana caranya? Maka dijawab jim a'taqidu anna lillahi ta'ala kutuban anzalaha ala anbiya'ihi. Kita itu harus yakin. Kita itu harus yakin bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu mempunyai beberapa kitab yang diturunkan kepada para nabi-nabinya Allah Subhanahu wa taala. Nah, di dalam kitab tersebut wabayana fiha amrohu wa nayahu wa wa'dahu wa wa'idahu.
Allah itu menjelaskan. Nah, di dalam kitab tersebut Allah menjelaskan tentang perintah-perintahnya dan juga larangan-larangannya, serta Allah menerangkan tentang janji-janjinya serta ancamannya. Nah, wahya kalamullahi ta'ala hakikatan badat mi'u bila kaifiatin kaulan. Kitab-kitab itu secara hakikatnya itu adalah kalamullah atau perkataan Allah yang tampak, namun cara pengucapannya itu tidak melalui proses apapun. Nah, wa anzalaha wahyan min tilka kutubi at-tauratu wal injilu wal zaburu wal Qur'an. Nah, Allah Subhanahu wa taala itu menurunkannya, maksudnya menurunkan kitab tadi sebagai wahyu. Nah, di antaranya kitab-kitab tersebut itu adalah kitab Taurat. Nah, kitab Taurat ini adalah merupakan kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Tujuannya apa? Yaitu untuk sebagai pedoman dan petunjuk bagi kaum Bani Israel, sesuai dengan firman-Nya Allah Subhanahu wa taala, wa atayna Musa kitaba wa ja'alnahu hudal li bani Israila alla tattakhidhu min duni wakila. Artinya apa? Artinya, dan kami berikan kepada Musa, yaitu kitab, maksudnya kitab Taurat, dan kami jadikan kitab Taurat itu untuk petunjuk bagi Bani Israel dengan firman, janganlah kamu mengambil penolong selain aku, maksudnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, ayat tadi itu adalah ayat yang ada pada surat Al-Isra. Itu ayatnya saya mencari sendiri, Nah, seterusnya ada pertanyaan lagi. Sin kaifa a'tiqadu bitoroti. Sin kaifa iku kaya apa? Sin kaifa iku kaya apa? I'tiqaduka utai i'tiqad sira. I'tiqaduka utai i'tiqad sira bitoroti kalawan kitab Taurat. Bitoroti kalawan kitab Taurat. Jadi di antara kitab-kitabnya Allah apa saja? Yaitu kitab Taurat. Kitab Taurat adalah kitab yang diturunkan kepada Nabi Musa. Nah, di antaranya lagi apa? Yaitu kitab Injil, dan juga kitab Zabur dan Al-Quran. Yang mana kitab Al-Quran ini adalah merupakan kitabnya Allah yang diturunkan kepada Nabi Muhammad SAW. Nah, selanjutnya yaitu apa? Kitab Injil. Nah, kitab Injil ini adalah merupakan kitab Allah yang diturunkan kepada Nabi Isa alaihissalam. Nah, selanjutnya lagi yaitu kitab Zabur. Nah, kitab Zabur ini adalah kitabnya Allah yang diturunkan kepada Nabi Daud. Nah, sekarang ada pertanyaan, sin kaifa iku kaya apa? Kaifa iku kaya apa? I'tiqaduka utai i'tiqad sira. I'tiqaduka utai i'tiqad sira bitaurati kalan kitab Taurat. Jim atakidu nekotake ingsun. Atakidu nekotake ingsun utawa sapa ingsun kalian nggih komplete. Atakidu nekotake sapa ingsun ana Taurata ing temen setune kitab Taurat. Ana Taurata ing temen setune kitab Taurat iku kitabun kitab. Iku kitabun kitab min kitabillahi kang tetep saking kitabe Allah. Kang tetep saking kitabe Allah subhanahu kelan maha sucine Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah. Wa ta'ala lan maha luhur sapa Allah.
Anzalahu kang nurunaken sapa Allah ing Taurat. Anzalahu kang nurunaken sapa Allah ing kitab ing Taurat ya, ing Taurat ala kalimihi ing antase nabi kang den dawuhi Allah. Ala kalimihi ing antase nabi kang den dawuhi Allah. Musa rupane Nabi Musa alaihissalam. Musa rupane Nabi Musa alaihissalam. Nah, wadzalika utai mengkono anzalahu ala kalimihi Musa alaihissalam iku libayane agami krana mertelake pira-pira hukum asyariyati kang bangsa syariat. Asyariyati kang bangsa syariat. Wal aqaidi lan pira-pira akidah. Wal aqaidi lan pira-pira akidah as-sahihati kang bener. As-sahihati kang bener. Al-mardiyati kang den ridhoni Allah. Al-mardiyati kang den ridhoni Allah. Wa tabsyiri lan aweh bebungah. Wa tabsyiri lan aweh bebungah bidhuri nabiyin ya. Bidhuri nabiyin kelawan pertelane nabi. Mimbani Ismaila kang tetep saking tedak turune Nabi Ismail. Mimbani Ismaila kang tetep saking tedak turune Nabi Ismail. Nah wawa utawi nabi wawatan nabi iku nabiuna nabi kita. Iku nabiuna nabi kita alaihi salatu wassalam. Nawal isaratu lan aweh isarah. Wal isaratu lan aweh isarah ila annahu maring temen setune nabi. Ila anna maring temen setune nabi iku yati bakal teka sapa nabi. Bisyar'in kelawan nggo syariat. Bisyar'in kelawan nggo syariat jadi din kang anyar. Ya jadi din kang anyar yadi kang nuduhake. Yadi kang nuduhake apa syariat mang. Yadi kang nuduhake apa syar'in jadid ila dari salami maring desa keselamatan. Ila dari salami maring desa keselamatan. Jadi ada pertanyaan, sin kaifa i'tiqaduka bi Taurah, bagaimana keyakinanmu tentang kitab Taurat? Keyakinanmu tentang kitab Taurat itu bagaimana? Maka dijawab jim'a taqidu anna Taurata kitabun min kitabillahi subhanahu wa ta'ala. Jadi saya atau aku itu meyakini bahwa kitab Taurat itu adalah salah satu kitab dari beberapa kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana anzalahu ala kalimi Musa alaihissalam, yang mana kitab tersebut itu diturunkan oleh Allah kepada kalimnya. Siapa yang dimaksud kalimnya? Yaitu Nabi Musa alaihissalam. Nah, wadzalika li bayani ahkami syar'iyati wal aqaidi as-sahihati al-madiyati wa tabsyiri bidhuri nabi min bani Ismaila wa wan nabiyuna alaihi salatu wassalam. Nah, kitab Taurat itu isinya yaitu menjelaskan tentang hukum-hukum syariat dan juga menerangkan tentang akidah-akidah yang benar, maksudnya keyakinan yang benar yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan di dalam kitab Taurat itu dijelaskan atau memberi kabar gembira
yaitu akan adanya seorang nabi dari keturunan Nabi Ismail alaihissalam. Siapa? Yaitu nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal isyratu ila anau ya'ti bisan jadidin yahdi ila daris salam. Dan di dalam kitab Taurat tersebut itu mengisyaratkan bahwasanya Nabi Muhammad SAW itu akan datang membawa syariat yang baru, yang tujuannya yaitu untuk menunjukkan jalan menuju keselamatan, yaitu surganya Allah Subhanahu wa taala. Itu keyakinan kita terhadap kitab Taurat itu seperti itu yang benar ya. Nah, sekarang terusnya sin kaifa iku kaya apa? Sin kaifa iku kaya apa? I'tiqadul ulama'i. I'tiqadul ulama'i utahe nekotake pira-pira wong alim. I'tiqadul ulama'i utahe nekotake pira-pira wong alim. Al-a'lami pira-pira kang kaya gunung ilmune. Al-alami pira-pira kang kaya gunung ngilmune. Fi haqqi Taurati indal mahake kitab Taurat. Fi haqqil Taurati indal mahake kitab Taurat. Al-mawjudati kang wujud. Al-mawjudati kang wujud al-ana ing dalem saiki. Al-ana ing dalem saiki. Fi aidi ahli kitabi ing dalem pira-pira tangane ahli kitab. Fi aidi ahli kitabi ing dalem pira-pira tangane ahli kitab. Jawab Jim. I'tiqadul ulama'i utawi oleh nekotake pira-pira wong alim. I'tiqadul ulama'i utawi oleh nekotake pira-pira wong alim al-alami pira-pira kang kaya gunung ilmune. Al-alami pira-pira kang kaya gunung ilmune. Iku ana Taurata. Iku ana Taurata tenemun sedune kitab Taurat. Iku ana Taurata ing temene kitab Taurat al-maujudata kang wujud. Al-maujudata kang wujud al-ana ing dalem saiki. Al-ana ing dalem saiki. Iku qad lahiqaha. Iku qad lahiqaha teman-teman tetemu ing Taurat al-maujudah al-ana apa at-tahrifu owah-owahan. Apa at-tahrifu owah-owahan. Wa mima lan iku setengah sangking perkara. Wa mimalan iku setengah saking perkara ya dulu kang nuduhake apa ma. Ya dulu kang nuduhake apa ma ala dalika ing atase mengkono-kono tahrif. Ala dalika ing atase mengkono-kono tahrif. Anau utai temen setune kelakuan. Disingkat titik telu ya. Kelakuan. Anau utai temen setune kelakuan iku lensa ora ono. Iku lesa ora ana iku fiha ing dalem Taurat. Iku fiha ing dalem Taurat apa dzikrul jannati nuturake swarga. Apa dzikrul jannati nuturake swarga wan nari lan neraka. Wan nari lan neraka. Wa halul ba'filan tingkae den tangekake saking kubur. Wahal bakti lan tingkae den tangekake saking kubur. Wala hasilan giring ana ing ora-ora maksar.
walhasilan giring ana ing ora-ora maksar. Wa jazailan dina piwalese amal. Wa jazailan dina piwalese amal ma anadzalika satane temen setuhune dzikru jannah ilah. Ma anadzalika satane temen setuhune mengkono dzikru jannah ilah iku ahamu luweh wigati. Iku ahamu mal ya, iku ahamu luweh wigatine perkara. Iku ahamu luweh wigatine perkara ya karo kang den tutur apa ma fil kutubi indem berapa kitab. Fil kutubi indem berapa kitab al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Al ilahiyati kang bangsa kepangeranan. Wa mimma lan iku setengah saking perkara. Wa mimalan iku saking setengah saking perkara ya dulu kang nuduhake apa ma. Ya dulu kang nuduhake apa ma edon ale malih. Edon ale malih mesti edon ale kaya wa mimma ya dulu ala dalika anala safiha dzikru jannah sampai akhir. Alakoniha ing atase anane kitab Taurat. Alakonya ing atase anane kitab Taurat iku muharrafatan den owahi. Iku muharrafatan den owahi. Iku muharrafatan den owahi. Dzikru wafati Musa utawi nutur sedane Nabi Musa. Dzikru wafati Musa utawi nutur sedane Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Fiha ing dalem Taurat. Fiha ing dalem Taurat fil babi ing dalem bab. Fil babi ing dalem bab al akhir kang akhir. Minha saking Taurat. Minha saking Taurat. Nah, wal halu utai tingkai. Wal halu utai tingkai iku annahu temen setune Nabi Musa. Iku ana temen Nabi Musa wa ya Nabi Musa iku alladzi wong. Iku alladzi wong unzilat kang den turunake unjilat kang den turunake apa Taurat ya. Unjilat kang den turunake apa Taurat alaihi ing atase alawi. Nah, sekarang ada pertanyaan. Nah, pertanyaan itu berupa yaitu sin kaifa itiqadul ulama'i al-alami fi haqqi Taurat al-mawjudati al-ana fi aidi ahli kitab. Bagaimana keyakinan para ulama yang sangat alim-alim tersebut terhadap kitab Taurat bagaimana keyakinan para ulama yang alim bagaikan gunung keilmuannya itu terhadap kitab Taurat zaman sekarang, mesti kitab Taurat yang ada pada zaman sekarang yang dipegang oleh orang-orang kafir ahli kitab. Nah, lantas pertanyaan tersebut itu dijawab. Itiqadul ulama al-alami anna Taurat al-mawjudah al-ana qad lahiqaha at-tahrif. Keyakinan para ulama terhadap kitab Taurat yang ada pada zaman sekarang ini itu adalah bahwasanya kitab Taurat yang ada sekarang itu telah mengalami perubahan. Nah, buktinya apa? Wa mimma yadullu ala dzalika annahu laisa fiha dzikru jannah wan nar
wa hal ba'di wa hasi wa jazai ma anadzalika ahamu ma yudhkaru fil kutubi al-ilahiyah. Buktinya kalau kitab Taurat yang ada pada zaman sekarang ini itu telah mengalami perubahan, yaitu isinya kitab Taurat tersebut itu sudah tidak menyebutkan lagi adanya surga, di sana tidak disebutkan. Nah, di situ juga tidak menyebutkan tentang adanya neraka, bangkit dari kubur, dikuburkannya di padang mahsyar, dan pembalasan amal. Padahal semua itu merupakan hal yang sangat penting untuk disebutkan di dalam kitab Allah. Nah, wa mimma yadullu aidan ala qaniha muharrafatan dzikru wafati Musa alaihi salam fiha fil babi al akhir minha wal halu anau wa alladhi unzilat alaihi. Nah, bukti lain yang termasuk membuktikan bahwa kitab Taurat itu telah mengalami perubahan atau telah dirubah, yaitu di dalam kitab Taurat tersebut itu malah dijelaskan atau diterangkan secara jelas tentang wafatnya Nabi Musa alaihissalam, yaitu yang ada pada bab terakhir. Nah, pada kitab Taurat itu diturunkan kepada Nabi Musa alaihissalam. Bagaimana kok malah di situ diterangkan tentang matinya Nabi Musa alaihissalam atau wafatnya Nabi Musa alaihissalam? Padahal masalah kematian makhluknya Allah itu tidak diberitahu oleh Allah. Kapan matinya tidak diberitahu. Nah, ini jelas membuktikan kalau kitab Taurat yang ada pada zaman sekarang itu sudah mengalami perubahan atau sudah dirubah oleh tangan-tangan yang jahil. Nah, sekarang pertanyaan selanjutnya yaitu sin kaifa iku kaya apa? Sin kaifa iku kaya apa itikaduka utai oleh nekotake sira. Itikaduka utai oleh nekotake sira fi Zaburi ing dalam kitab Zabur. Fi Zaburi ing dalam kitab Zabur. Jim atakidu nekotake sapa ingsun. Atakidu nekotake sapa ingsun ana Zabura ing temen sedene kitab Zabur. Ana Zabura ing temen sedene kitab Zabur iku kitabun kitab mingkutu bilai kang tetep saking mingkutu bilai kang tetep setengah saking pira-pira kitabe Allah subhanahu kalan mau suci Allah wa ta'ala lan mahulu sapa Allah angzalu kang nurunake sapa Allah ing kitab ngalan sayidina ing atase Gusti kita Alaihissalam ngatasi Gusti kita Daud rupane Nabi Daud alaihissalam. Nah, wawa utawi Zabur iku ibaratun tetembungan. An adayatin saking pira-pira donga. Ana atiatin saking pira-pira donga wa adkarin lan pira-pira dzikir. Wa mawa'idzolan pira-pira pitutur. Wa mawa'idzolan pira-pira pitutur wa hikaminan pira-pira hikmah. Walasalan ora ono iku fihi ing dalam kitab Zabur. Apa agamun pira-pira hukum syariatin kang bangsa syariatun ya Mas, syariatun kang bangsa syariat. Hanya apa? Di anak Daud kalau temustunin Nabi Daud alaihissalatu wassalam
Liana Daud alaihissalam kana temestine Nabi Daud alaihissalam iku kana ana sapa Nabi Daud alaihissalam iku makmuron kang den perintah bittibae syariati kelawan manut syariat kelan manut syariat al musawiyati kang bangsa Nabi Musa. Jadi pertanyaan yang selanjutnya yaitu mempertanyakan tentang kaifa i'tiqaduka fi Zaburi. Bagaimana keyakinanmu tentang kitab Zabur? Maka dijawab Jim a'taqidu anna Zabura kitabun min kutubillahi subhanahu wa ta'ala. Itu cara aku meyakini kitab Zabur, yaitu kami itu meyakini bahwasanya kitab Zabur itu adalah salah satu dari kitab-kitab Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, angsalu ala Sayyidina Daud alaihissalam, yang mana kitab tersebut diturunkan oleh Allah yaitu kepada Nabi Daud alaihissalam. Nah, wa huwa ibaratun an adiyatin wa adkarin wa mawa'idha wa hikamin. Nah, kitab Zabur itu berisi doa-doa, zikir-zikir, mau'idhah, dan juga hikmah. Walaysa fi ahkamu syari'atun. Nah, di dalam kitab Zabur itu tidak disebutkan hukum-hukum syariat. Kenapa? Karena li'anna Dawud alaihissalam kana makmuran bittiba'i syariati almu sawiyati. Kenapa di dalam kitab Zabur tidak dicantumkan tentang hukum-hukum syariat? Kenapa? Alasannya karena Nabi Daud itu diperintahkan oleh Allah untuk mengikuti syariatnya Nabi Musa alaihissalam. Jadi kitab Zabur itu diturunkan kepada Nabi Daud alaihissalam sebagai pedoman dan petunjuk bagi umat. Nah, Allah mengatakan di dalam Al-Quran, wa ataina Dawuda zabura. Artinya apa? Artinya dan kami, maksudnya Allah itu berikan kitab Zabur kepada Nabi Daud alaihi salam. Nah, kitab Zabur itu berisi apa? Kumpulan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah dikaruniakannya. Nah, selain itu kitab Zabur itu berisi zikir, doa, nasihat, dan kata-kata hikmah. Nah, menurut orang-orang Yahudi dan Nasrani, kitab Zabur sekarang itu ada pada perjanjian lama yang terdiri atas 150 pasal. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan untuk pertemuan kali ini. Ada kurang-kurangnya mohon maaf. Semoga semua apa yang kita lakukan hari ini, yaitu mengkaji kitab Jawahirul Kalim ini, oleh Allah dijadikan amal soleh kita yang bermanfaat bagi kita dan kedua orang tua kita serta guru-guru kita dan pada seluruh keluarga kita dan saudara-saudara kita sama agama Islam. Mari kita tutup pertemuan kali ini dengan membaca doa kafatul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.